Ари аҩыза шәара ишәымбаӡац, аицлабратә кәашара мҩаԥысуеит Аԥсны. Жәала иузымҳәо, блала иубаша хҭысуп ари. Иреиӷьӡоу акәашаҩцәа еизызгаз апроект «Еицыкәашоу» алахәылацәа раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны асцена дырхыџхыџуан. Рыкәашаратә мцабз убриаҟара иҳаракын, уи зкьымскәа иаанхаз ҳәа аӡәгьы даанымхеит. Акәашаратә еицлабра иалахәуп адуетқәа 14. Урҭ зегь ҷкәынки ӡӷабки рыла ишьақәгылоуп. Дара ҳарзааҭгылозар, акәашаратә дунеи акыр шықәса амаҵ-аӡы зухьоу роуп. Иалахәуп ԥасатәи акәашаҩцәа реиԥш ҳаамҭазы акәашаратә ансамбльқәа рартистцәагьы. Урҭ рахьынтә иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ҳәа ахьӡ ҳаракы змоугьы. Адуетқәа зегьы хьӡык-хьӡык шьҭырхит. Урҭ акәашаҩцәа рхала ирхәыцыз ауп. Иҳәатәуп абраҟа аҭаацәаратә дуетқәагьы шыҟоу. Ҭемыри Марианнеи Туибаа аби аԥҳаи роуп. Ас еиԥш апроект шыҟалоз анраҳа, лакҩакрада рхы аладырхәт. Агәыԥ иахьӡуп «Абжьыуаа». Избанзар, са изахьӡысҵаз, астудиа сымоуп Очамчыра араион аҿы, «Абжьыуаа» ахьӡуп. Нас абжьыуаа аҵанакуа жәдыруеит, нас ауаагьы ирдыруеит иаҵанакуа, убри ахьӡала «Абжьыуаа» ахьӡысҵеит. Исыцкәашо аӡӷаб сыԥҳа лоуп, 16 шықәса лхыҵуеит. Сара сыстудиаҿ дкәашон. Танец ықәыргылан исыман, нас лареи сареи ҳахы еицыкәашоз исзасит апроект аҟынтәи. Аби аԥҳаи ахы еицыкәашаз ааны, лгәырҭәра хылго лымаӡам. Апроект аҟынтәи сыззыԥшу зегьы ибзианы иқәгыларц азыҳәаны сара саиааиндаз ҳәа смааиӡеит. Аҿар рзыҳәан иахырбогьы ари аԥсуара иатәуп, акультура иатәуп, аҿаргьы ргәы изҳауеит, зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьо. Нас иаҳбап ҳжиури ҳшалырхуа. Акәашаратә проект «Еицыкәашоу» хәымз ицалоит, ахәылԥазқәа фба азгәаҭоуп. Концерт цыԥхьаӡа адуетқәа хԥа-хԥа номер ықәдыргылароуп. Актәи аԥсуа кәашара, аҩбатәи Нхыҵ Кавказ жәлар рыкәашарақәа руак, ахԥатәи апроект ирыднагало еицырдыруа ашәақәа афольклор ажанр ахь ииаганы иаԥҵахо амелодиа иацкәашо ракәхоит. Абраҟа иҳәатәуп апроект аҟны иадырҳәало аркәашагатә мелодиақәа зегьы хаҭала апроект азы ҿыцны ишыҩхо. Апроект иалахәу адуетқәа зегьы афинал аҟынӡа инеиуеит. Дара хәымз ирылагӡаны ироуло ахәшьарақәа ирыбзоураны ауп ишеилкаахо аиааира зго адуетқәагьы. Апроект аӡбаҩцәас иҟалоит фҩык, урҭ рахьтә хҩык ихадаратәу роуп: аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбльқәа «Кавкази» «Шьараҭыни», жәлар рашәаҳәареи рыкәашареи рҳәынҭқарратә ансамбль рсахьаркыратә напхгаҩцәа Арвелод Ҭарба, Руслан Бебиа, Валери Ҭаниа. Егьырҭ хҩык аӡбаҩцәа есхәылԥазы рҽырыԥсахлоит, ааԥхьара рырҭалоит акәашара иамадоу ауаа. Апроект, аиашазы, ишыҟало сыздырӡомызт. Раԥхьаӡа акәны сара дысзасит Амиран Ҟаитан, уи исыцкәашо аҷкәын иоуп. Иареи сареи Нхыҵ Кавказтәи аҳәынҭқарратә ҟазаратә институт аҿы ҳаицҭан. Абас аԥхьара сырҭеит, бсыцкәашар сҭахын, бсывагылозар ҳәа ансаиҳәа, мап ицәысымкит, избан акәзар, ԥшьышықәса убрахь аҵара ҳаицҭан, нас Амиран шиакәу дырны, ииҳәо шыҟаиҵо дырны, сивагылеит, ус гәахәарыла иахьа абра салахәуп. Ҿыцны аԥсуаа идҳарбартә еиԥш абри аҩызагьы акәашара шыҟоу ҳәа, «Танец моздокских кабардинцев» ахьӡуп ҳара иахьа иаҳкәашараны иҟоу. Ари акәашаратәы иџьашьахәы иара атәы аформа амоуп. Уи азыҳәаны Аԥсны ари аҩыза аформа аԥшаара цәгьан са сзыҳәаны. Убрахь сахьҭаз даара ацхыраара сырҭеит, дара аформагьы сзаарышьҭит. Хаҭала са сзыҳәан ари апроект иҿыцу мҩоуп, избан акәзар иара Аԥсныгьы раԥхьаӡатәи проектуп, нас са сзыҳәангьы убыс раԥхьатәи апроектуп Аԥсны сахьалахәу. Ҳара ҳдует иахьӡуп «Амазара». Ус ахьӡ аҳҭеит, избан акәзар ҳкультура, ҳатрадициақәа, ҳакәашарақәа зегьы, убри зегьы иаҿнырԥшуеит, убри азыҳәан «Амазара» ҳәа иахьӡаҳҵарц иҳаӡбеит. Хаҭала сара схәыҷы ахы скәашоит, скәашон Аԥсны аҳәынҭқарратә ансамбль, Кандид Ҭарба ихьӡ зқәу ансамбль «Кавказ». Бжьышықәса скәашон, аха уажәтәи аамҭазы ансамбль салахәӡам. Ари апроект сара сзыҳәан ҿыц схы ԥысшәарц исҭахуп, избан акәзар, ари аҩыза апроект ҳара ҳҿы Аԥсны иҟаӡамызт, убри азыҳәан сақәшаҳаҭхеит аҽалархәра. Акәашаратә проект иалахәу адуетқәа еицлаблоит ҩыџьа азыҟаҵаҩцәа ргәыԥқәа рҿы. Урҭ Шьараҭыни Кавкази рартистцәа роуп, Денис Инаԥшьбеи Аслан Багаԥшьи. Имҩаԥысыз актәи аконцерт аҿы дара иалархуан иаҳа ргәы иақәшәаз адуетқәа, убри алагьы еихшахеит еиҟараны. Иҳәатәуп Дениси Аслани акәашаҩцәа рыхә шыршьало абас, актәи иахәаԥшуеит рҟаҵара, аҩбатәи артистизм иазхьаԥшуеит. Ари аҩыза апроект аҿы иаразнак ақәшаҳаҭра даараӡа ауаҩы иагьа аҟазара далахәзаргьы, далазаргьы, хәыҷык иацәыцәгьоуп, уи иазхәыцтәуп. Раԥхьаӡа исыдызгалаз апроект уи арежиссиор еиҳаб иоуп, Тимур Кәыкәсқьыр. Нас данааи, игәы иҭоу, ихы иҭоу аниҳәо апроект, иаҭаххо шаҭаххо анеилыскаа, ну, мышқәак сиҳәеит даасзыԥшыртә, избан акәзар, ари даараӡа са сзыҳәан ҿыц аартрак исзаҩызоуп. Ари апроект аҟынтәи са сзыԥшу уи хәыҷык апопулиаризациа шьҭаҳхуеит ҳәа. Избан акәзар, уи иабаргәи, иҳабаргәи аԥсуа икәашашьеи ишәаҳәашьеи, уи есымшагьы пату ақәын зехьынџьара. Иахьа нас аамҭа хәыҷык ԥхьаҟа ицоит, аамҭа шцо еиԥш, еиуеиԥшым жәларқәа, Нхыҵ Кавказ аума, ҽаџьароума, зегьы-зегь шьшьыҳәа-шьшьыҳәа ԥхьаҟа ицоит, ҳаргьы ҳаҿуп, хымԥада, аха нас абри ашоу аҩныҵҟа ҳаргьы хәыҷык ак лацаҳҵақәарц ҳҭахуп. Нас ауаа ҳаилыркаап ҳәа сгәы иаанагоит, иаҳҭаху дҳарбоит, иаҟаҳҵаша ҳгәы иҭоу, иаҟаҳҵашагьы шәа ижәбап нас. Ҳтәылаҿы аиԥш зеиԥшу апроект раԥхьатәиуп уҳәар алшоит, иаԥшьызгазгьы апроект авторс иамоуи арежиссиорк иаҳасабала еицырдыруа Ҭемыр Кәакәасқьыр иоуп. Иара ихаҭа ианиаамҭаз акәашара цәгьала дазҿлымҳан, убри азы еивагылаз иҩызцәеи иареи ирыбзоураны иалыршахеит акыр шықәса иҭацәахаз ашәындыҟәра аартра. Прежде всего, жду от проекта популярности, потому что благодаря этому проекту, возможно, мы сможем обратить взор молодого поколения. У нас лучшие дуэты, и есть с кого брать пример. Причём хочется, чтобы эти дуэты были известны всей стране, не только узкому кругу людей, которые занимаются танцами или каким-то видом другого искусства, но хочется, чтобы простые люди знали о том, что есть вот такие звёзды, есть у нас замечательные, красивые танцоры, к которым должны тянуться. И к этому искусству я хочу привлечь внимание молодёжи. Аиааира згараны иҟоу адует ҳаамҭаз 400 000 мааҭ аԥара рырҭоит ҳәа азгәаҭан аԥхьа. Аха аҽазыҟаҵарақәа руак аан ааԥхьара змаз ашәаҳәаҩ Александр Шьоуа иҭаххеит иара ихьӡала даҽа 50 000 мааҭ ациҵарц. Убри алагьы аиааира зго адует иарҭоит 400 050 мааҭ, аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахо 200 000, ахԥатәи аҭыԥ згаз 100 000 мааҭ. Нала Чхьындериаԥҳа, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра.